Me zo d'er Gwineventer hag e re Gwineventer a deue amañ ya, da, da foarioù. Ah ya, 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 ya. Amañ e vedo brudet hag e veze chatal hag an dud, al Leoniz muioc'h a deue amañ da brenañ chatal, chatal treut muioc'h. Chatal divak. Da lardañ. Ha pa en gaven da c'houde, eñ gwir eo pezh a lavaren, pa en gaven naon da c'houde, Leon, peuriñ gwelloc'h, kred a-vras, ha ya, hag e wellaenn, setu, e plije dezho dont amañ d'ober ar chatal a wellae da c'houde, quoi. Nemet brug war dro amañ gwechall. Da c'houde e vez kaset war ar peuriñ druz. Ar menez n'eo ket mat evit da... Da lardañ n'eo ket. Bremañ e vez karet bep seurt a lakaer atao. Ya, amañ, amañ me soñj e a chomo, a chomo abalamour muioc'h-mui bremañ. Ar re ar c'hiz nevez a zo e vez anvet les verts sañset ar re zo ekolojik, ekolojist quoi hein, hag e zo evit dalc'her an dra-se a gav dezho an arc'h zo brav hein. Met ma gav dezho e c'hellint bevañ diwar brug, eh ben deus ket met dont hag e welint. E wellaint ket kalz hag e kavint gras dont d'an arvor da gemeret traoù drusoc'h ha ya, ya. Amañ edo kentoc'h er foar Ebeulien. Ebeulien. Ebeulien, ya. A vez gwelet amañ an douar hag ar strejoù a zo, ez eus saoioù a diskenn hag ar c'hezekenned, les juments pleines, quoi, hein, e a vije regalet dezho hag abalamour dra war amañ int bet habituet da ober ebeulien hag goude-se pa devoa echu ar c'hezeg he deus bet kemeret tirvi kollet an arv-dro betek an Elorn koulz lavaret e c'hellor lavaret hein. En tu all d'an Elorn e vedo e vedo ar c'hezeg kened ar mammoù bousoù quoi hein. Ha goude-se int bet en em lakaet d'ober laezh hag en tu-mañ int bet komañset d'ober kollet quoi hein, kollet lart. Ya. Nous er riboterien on. Ar riboterien a zo... Ah, na zo nécessaire. Ah, ya. Ha gerioù... Oh là, François Paul on un norateur. Da vont da ober. Oui, qui nous Ah, sorti war man. Ah oui. Ya. Eus ket amzer, ma pae manager? Me meus bet hota. Me meus ket roet, me meus ket bet roet, me meus ket roet ken. Un jument hag a gaze kened a zo ar c'hezeg, ar c'hezeg kened, kened, nac'het deuet Kenevet. Ya. Ya. An etalon a zo penaos ar marc'h. Ar marc'h hag ar marc'h, ya, marc'h trour hag ar marc'h entier. Ar marc'hoù entier ha marc'hoù trour. Talon de service quoi. Ah, bouch bihan. Ni e lavar treiñ. Ha gazeg zo e treiñ. Treiñ. E treiñ emañ. E treiñ petra n'ouzon ket. Bon, e treiñ. Gazeg zo e treiñ. Hag e petra emañ da lâret c'hoazh n'ouzon ket. Ober e bouch, e treiñ. Ober e bouch Ya, e treiñ quoi. Ya. À la, à la gestation zo penaos... Kenep. Kenek. Kenep. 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 Kenep eo. Ya. Elle est pleine quoi. Kenep. Kenep a, a dure a pad pegeit Unnek miz. Unnek miz. Ya, très bonne question. Ni, euh, pegeit zo de bet ar c'honkour Gwineventer hag e bo graet euh, daou 31 juillet 9 Non, mais Ah, le, l'autre, le concours, le concours cantonal. Ah ouais, ouais. Hag e bo graet un rassemblement evit ar vugale skol Oui. gadou, gadou les, les, les maîtresses, les skol, ar skolerezed, quoi. hein. Hag e bo kaset ar gazeg gant e bouch bihan hag en evel eus vloaz pe zaou vloaz. Hag e, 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 evit bet tout a bugale skol e welet anezho. Ha me a lavar deoc'h edo pozet kestionoù deomp. Hag en doa servichet kement da vugale eget d'ar skolerezed, kar ar re-se ouient ket kalz muioc'h. Hag en dervezh e doa desket leun a draoù. Hag omp prest, hag omp prest da rekomañs memestra, abalamour endra eo hag ez eus ezhomm da zeskiñ da vugale petra eo al loen ha penaos gant petra e vez bevet, kar re a dud a zo hag ne ouzont ket petra eo al loen ha penaos e vez bevet. Ha droad da zebriñ anezhañ ez eus ivez, n'eo ket sakret. Ni...